Kardom don marli, nelimen Angtong Ingti. Kachesong Amedia channel along lam arjan nangkelangdunver abangphu bangphi do-an aphan sitame aphrangsi nanglitum aphan choro pajir-iklo. Pini labangso alam arjan along ilitum kachingki kachethan ponji labangke non alom hur kechodut ilitum kachingki phrai, kacharju phrai labangke re-election mate election aphuthak. Lasi non jasemetpet re-election pu alamthe aphuthak kethe keding atum kethan dam kaprek kaprek do. Lasi pini neli ahin pen abangke re-election pu a-definition mate kopi aphansi kipudam ma halabang le kethan damji kali, kachingki damji kali. Muthe APHLC asong atum non election dothuvoiphit nangji pu halabangso kamatha akemang halaso alamsi paklar ponji. Lasi re-election aphuthak kopisi re-election pu alamthe kopisi kipudam ma halabangso a-definition mate alamthe abangke ilitum kaprek angdeng along ta chethan mejilang. Sitame jasemetpet abangke non APHLC asong atum akamatha akemang ke labangke election abang dothuvoiphit nangji. Election dothu nangji. Atheke kedamtang a-election, MAC election abangke halabangke aron re. Aron re apotsi halabangke ilitum ke kroi thekthelo, lasi non election abang dothu nangji. Lahelo kemang ke re-election kopi aphansi kipudam ma kipudamde ma labang le aphar kapreklo. Lasi kopi koson athesi APHLC asong atum election dothuvoiphit nangji pu kipudam. Athe abangke lahelo. Kedamtang election, Karbi Anglong Autonomous Council election nangkebi labangke Assam State Election Commission, thihek pen ASEC puta pu. Lasi Assam State Election Commission pen dak KAAC election nangkebi kopi apotsi aron re pu kipudam. Labangke ilitum Indian a-constitution mate Bharat ahongbidhan, India kachari aron ilitum purdam lonang. La purdamlo pulotangte Article 243, Article a-number 243 M pu along hadak ketok do. Lapen Article han 243 ZC pu along hadak ketok itum langdamlo pulotangte Panchayat pu aron. Panchayat pu aron abangke Sixth Schedule alongri along jongdam lonang, dak Assam alongri along abangke Karbi Anglong lapen dak NC Hills mate Dima Hasao lapen Bodoland. Lapen ha Meghalaya pulotangte Jaintia Hills, Khasi Hills, laheihui la Sixth Schedule alongri along an abangke Panchayat pu aron abangke lake lut kertang mate lut dam un-e. Lapen anparta me hala Assam State Election Commission kosonsi amahang kethek. La amahang kethek ke Assam Panchayat Act dolang ningkan 1994, 1994. Halabangso aron along ta itum purdamlo pulotangte la kipur pen hala ingdeng isi along masi daksi tok anglo, laso a-panchayat aron ke lake tribal area mate Sixth Schedule alongri along ke lut un-e, lut kertang pusi tok pemelo. Anke Assam State Election Commission ke halabangso a-panchayat aron, Assam Panchayat Act, halabangso aron along ingdeng 114 hala daksi ketok dolo, Assam Panchayat Act aron ateng pensi Assam State Election Commission ke amahang kethek. Pulotangte panchayat aso binong lo labangso Assam State Election Commission ke. Tangte panchayat aron jongsi Sixth Schedule alongri mate tribal areas mate Karbi Anglong ason son along ke lut kertang, lut un-e pulotangte kopusonsi labangso a-panchayat aso Assam State Election Commission ke dak Karbi Anglong Autonomous Council election kosonsi kebi un lonte. Hala ke ilitum jongjelo mante. Laso apotsi pini arni abangke APHLC asong pen abangke kedamtang election abangke lake chokche lele aron re, non choklim pen panchayat aso kalipin pen, panchayat aron kalipin pensi dak Karbi Anglong Autonomous Council election kedo nangji pusi kehang. Ahoklo, ongdung atum dak lamthe lamthama along kevan dothulang. Governor ajakong do dak Karbi Anglong Autonomous Council aron ateng pulotangte Governor ajakong do, alangli ahin pen komat aphansi dak election kapabiji ma, komat aphansi ketoiji ma, Governor arideng along jakong do pusi pu. Chedonlo lake ahoklo. Setame Governor India a-constitution mate Bharat ahongbidhan India kachari aron aphan ke arkan un-elo kente. Indian a-constitution pulotangte Laso aron ateng pensi Prime Minister ta asai cheklem nangpo, President ta labangso aron ateng pensi asai cheklem nangpo, Governor ta labangso aron ateng pensi asai cheklem nangpo. Ajakong dolo pu amat Constitution aphan arkan petpet ke un-elo, chonjaja ke un-elo. Halalo itum kachini nangji abangke. Lasi Governor along ajakong dolo, neli chinilo. Ilitum chinilo, sitame Governor kachepharang nangji ke la aron atengsi chepharang nangji. Tangte panchayat ke Sixth Schedule alongri arlo lut kertang pulo tangte Governor ke labangso panchayat ke pelut bor-idet mei ma? Mate pelutdet pu tangte itum langphrong nangpo ma? Halalo non kacharju nangji abangke. Lasi non rat atum kachethan prai, APHLC asong atum rat aphan kapamanghu pu abangke lake kali don arap atum. Lake aron ateng pensi pulo, labangso Assam State Election Commission ke lake panchayat aso binong apotsi lake Karbi Anglong arlo ke nanglut kertang kechengsi alamthe lahelo. Lapen non hini alamthe abangke non Karbi Anglong arat atum kacharju prai, Guwahati High Court along case kepidam. Labangke PIL number abangke lake 15/2022. PIL number 15/2022. Halabangso a-case along 23 aru achiklo kapeklang a-order along kopisi ketok ma, kopisi kapeklang ma, lake rat aphan than nangji pusi pulo. Lasi halabangso a-order alo along, haladak ke re-election le punon, election pu le punon, lake dodelo pu ke thangta toktelang dak ke. Laso a-case labangso aphuthak lam thama kedo lake ingtontelang, jutjelang labangke. Seta haladak ketok lapuson helo, labangke chu kedamtang MAC election, MAC akilik aphrang jongsi labangso a-case kipi apotsi haladak jasemet pet abangke kedamtang MAC akilik khangchek nangji pu labangso kachiningri ta Guwahati High Court aphan pedoponlo. Athema lake aron re pusi jongponlo. Setame Guwahati High Court atum kipupon lapuson helo, labangso Bharat ahongbidhan, Indian a-constitution, Bharat kachari aron along labangso Article 243M, labangso aphuthak abangke ilitum kachingki kachethan nangji kapeklar nangji ke dochetlang apotsi, non amat abangke labangso council election abangke, non amat abangke khangdun pring, mate ta khangdun hoi, lapuson abangke klemnolang pusi pu. Lasi halabangso ahut ke kachingki kachethan jutjedetlang amatsi election abangke dokoklo. Sitame labangso a-case ke lake jutkoklo, election ke dothuthelo pu abang lake pu kalilang. Laso alamthe abang klar nangji. Lasi non amat labangso a-PIL 15/2022 along abangke ilitum kachini nangji abangke lake ilitum lam thama kedo ke lake jutjelang, ingtontelang, dak abangke chedanbomlang. Sitame ining kethe abangke lahelo, Bharat kachari aron along amatsi panchayat ke inglong alongri mate tribal area along ke lut kertanglo pu apot mo lamrai kipi ahut sitame lut kertang kali pu ke pupelo bon pusi itum ke ning chipathebomlo. Lapen non ingdeng kethom alam. Non la ingdeng kethom alam abangke non jasemet pet la election pule punon, re-election pule punon, la doji, pedo nangji pu kaningje atum ke lake rat aphan kapamanghulo pu alam. Laso alam along abangke neli rat aphan nanglitum pen kachingki kachethan lam kachepaklar abang neli ingtung do. Alam ke lapu helo. Kechengsi alam abangke mo neli thanpon-etlo. Election kedamtang election kopi apotsi chokche pu kipu ma, lapen election dothuvoiphit nangji pu kopi apotsi kipulo ma, labang munthi peme nangji. Ladak komat lake chokche ke ante. Panchayat aron ilitum alongri, inglong alongri, tribal areas along lut kertang pu mesen, aron pinchong mesen le kopusi nangpilut choklo. Lapen kachekroidun komatlo. Halabangsi non charju nangji. Kachekroidun ke anu kaprek kalilo, lake Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum henlo. Non kedobom atum pulo tangte labangke CEM akehai Tuliram Ronghang, Team Karbi Anglong atum lapen kacharibom asong pulo tangte lake BJP party lo. Tangte non Karbi Anglong arat kedo-an abangke APHLC asong aphansi arju nangji ma, mate non kacharibom asong aphansi arju nangpo ante. Athema APHLC asong atum akachesong ke hala aron re ahormu nangpilut chok abangke nelitum kroi un-e pusi kipu. BJP atum abangke hala aron re pen dak election nangkebi abangke kachekroidun atumlo. Tangte rat atum komat aphanlo karju nangpo ke ante. Lasi pini ilitum APHLC asong aphan arjurong. Labangke ilitum athon rodamdedetji. Itum kachesong ke lake ledamdedetji. Lasi ilitum akemang chetini pin pen itum karju nangji abangke hala aron re ahormu, aron re apanchayat abang Karbi Anglong arlo kopuson si nangpilu chokma lapen kopi athe koson athe pensi CEM akehai Tuliram Ronghang lapen BJP asong atum chekroidundetlo mate dengdundetlo. Halabangsi ilitum arju nangji. Lapen non abangke kejutsi alamlo lapen pini kerip alamthelo. Tangte election pule punon, re-election pule punon, labangke doji ma dode ante. La pulo tangte APHLC asong pen abangke High Court aphan kachingsai halabangso aron dolang apotsi, ining kethe do apotsi, hala High Court pen mo lamrai le pilo pusitame, aron re ahormu ke pilut melo puke pupelo pu, laso ning kethe do apotsi re-election ke doji puke, mate election ke doji puke kaningje dam. Setame labangso election dodedet pulo tangte lake non kacharibom a BJP, non kacharibom along kejapon akehai Tuliram Ronghang, Team Karbi Anglong atum aron re apanchayat kekroi atumlo kente. Lasi election jongsi dodedet pulo tangte adai komatlo ante? Lake non kacharibom atum henlo. Tuliram Ronghang kehai, Team Karbi Anglong lapen BJP asong henlo. APHLC asong ke lake kacharibom atum ta kali, election kepadun nangji atum ta kali. Seta rat aphan kachedan pilo. Karbi Anglong arlo ke aron re ahormu ke nangpilut ri pusi kachedanlo ti. Hala non kadokave rat det karju nangji abangke hala aron re ahormu nangpilut chok kachedondun atum aphansi non arju nangpo. Lasi kejutsi thihek pen abangke Karbi Anglong along non prapjin pen jongsi election dothuthedet pulo tangte lake adai kachi-en nang kaparpu nang ke lake CEM akehai Tuliram Ronghang, Team Karbi Anglong lapen BJP asong henlo. Si pini labangso alam arjan itum kachingki kachethan pen abangke rat det seta manghuhelo pusi neli ahin pen ke ningthelo. Kopine kaprek alam ilitum kachingki nang dothulang labangso aphuthak pulo tangte mo aphong kaprek ilitum kaprek alam arjan along chetongthulo nang. Pini labangso alam arjan ke puan vetlo, nanglitum labangso alam arjan abangke donrap jirpo jirpi do-an aphan sitame nangtum chepachon chepachon pu pusi ningthelo, athema labangke kenangsot alam pinak. Kardom.